minu nimi on Allar Veelmaa ja täna me vaatame tehteid harilikke ja kümned murdudega. Alustame sellest, et teisendame mõned harilikud murrud kümned murruks ja uurime, millal on see üldse võimalik, et millal me saame lõpliku kümned murru ja millal tekib meil siis perioodiline kümned murd. Tähendab seda, et lõpliku tulemust me ei saa. Murd 4/5. Üldiselt juba seda ilmselt ka teate peast, et kui 4 jagame 5, siis saame tulemuseks 0,8. Ja see ongi meil lõpptulemus. Teisena vaatame murdu 3/8 ja üritame siis nüüd selle harilikku murru teisena 10 murruks. Jagame arvu 3 arvuga 8. Jagamise tulemus on meil 0,375, nii et kui meil on ülesandes harilik murd 3/8, siis me võime selle asendada 10 murruga 0,375. Järgmisena vaatame murdu 8/3 ja hakkame siis nüüd 8 jagama 3. Ja üsna pea me märkame, et kahjuks see jagamine meil üldse ei lõppegi kunagi. Nagu te nüüd tähele panete, tekib meil kogu aeg jääk 2. Ja me võime siin jagada üsna pikka aega, aga mitte midagi paremaks ei lähe. Meil tuleb kogu aeg vastusesse järjest juurde number 6 ja tähendab seda siis meie jaoks, et see jagamine annab meile siis tulemuseks perioodilise lõpmatu kümne murru, kuid mitte lõpliku. Ja seda me võime siis kirjutada niivisi, et 2 koma ja kirjutame perioodi ehk siis numbri 6 sulgudesse. Selliste ülesannete puhul on kõige olusem meelde jätta, et me täpset väärtust ei tohi siin mitte kunagi ümardada. Ja ei me täpset väärtust ei tohi asendada mingisuguse ligikaudse väärtusega. Me ei tohi kirjutada, et see 8/3 on 2,6, mis oleks loomulikult juba topeltviga ja 8/3 ei ole ka 2,7. Sel juhul on tehtud siis ümardamine ka üles poole loomulikult ja kui on vaja täpne väärtus leida, siis me peamegi leidma täpse väärtuse ja mitte mingisugust ümardamist me ei tee. Viimasena vaatame murdu 5/32. 5 jagame 32. Kui te panete nüüd tähele, see teisendamine läheb meil päris pikaks ja
tekib veel küsimus , et kas see jagamine meil kunagi lõpebki . Aga tasub endale meelde jätta , et kui me jagame arvuga 2 või arvu 2 astmetega , siis see jagamine alati lõpeb . nii et kui mudru nimetajas on arv 2, 4, 8, 16, 32 , siis loomulikult see jagamine mingil hetkel ka lõpeb ja olemegi jõudnud lõpuni ning saime tulemuseks , et 5/32 on siis 0,15625. nii et vaatame korra üle . 4/5 on 0,8 , 3/8 on 0,375 , 5/32 ülesanne , mida me just äsja tegime , annab ka meil lõpliku tulemuse ning 8/3 ei anna meile lõplikku 10-murdu vastuseks . vastuseks tuleb lõpmatu perioodiline 10-murd . teisendame nüüd 10-murru harilikuks murruks ehk siis teeme ülesande , mis on eelmise ülesande pöördülesanne . 0,8 on loomulikult siis 8/10 , üks koht peale koma , näete , on ju arvus 0,8 . ja nüüd taandame , 8/10 saab taandada ja tulemuseks jääb 4/5 . 1,3 , üks koht on jällegi peale koma . me võime kirjutada siis 1/3 ja 3/10 . loomulikult me võime algul kirjutada ka 13/10 . ja siis selle liigmurru teisendame siis segaarvuks . arvus 0,55 on 2 kohta peale koma , järelikult kõige madalam järk on 1/100 järk ja kirjutame siis murruna , hariliku murruna 55/100 ning seejärel taandame . 55/100 saab taandada loomulikult 5-ga . ja tulemuseks saame 11/20 . kaksteist koma kolm , üks koht on peale koma , me võime kirjutada , et see on 12/3 ja 3/10 . aga soovi korral võime kirjutada ka 123/10 . ja siis teisendame selle arvu , mis on loomulikult nüüd liigmurd , siis jällegi segaarvuks . 0,06 , selles arvus on 2 kohta peale koma , järelikult kõige madalam järk on 1/100 järk , kirjutame siis 6/100 ja taandame . tulemuseks saame 3/50 ja see on ka meil lõpptulemus , sest edasi taandada ei ole kahjuks võimalik . ning viimane ülesanne , näete , kõige madalam järk on 1/1000 järk . kirjutame siis tulemuseks 3/1000 . harilike murdude liitmine . kahe hariliku murru liitmisel me leiame ühise nimetaja , leiame laiendajad , korrutame siis lugeja laiendajaga ja saadud tulemused liidame . et reegel on praegu kirja pandud harilike murdude jaoks , aga me vaatame , kuidas saab liita siis harilikku murdu ja 10-murdu . ja liidame 0,8 ja 1/3 . teisendame 0,8 harilikuks murruks . praegu kirjutame siia küll 8/10 , aga võiks ka peas kirjutada kohe 4/5 . et ka peas võib taanduda , nii et see ei ole keelatud . arvude 10 ja 3 korral tuleb siis ühiseks nimetajaks 30 , aga kui me taandame , võtame 4/5 ja 1/3 , loomulikult siis on ka sel juhul ühise nimetaja leidmine märksa lihtsam . 5 ja 3 puhul kõige väiksem arv , mis jagub nii 5 kui 3-ga , on 15 .
laiendajad on siis 3 ja 5. 4 korda 3, 12, 1 korda 5, 5. 12 ja 5 liidame. Ja saame tulemuseks 17 viieteistkümnendikku. Seda murdu ei ole võimalik enam taandada, kuid tegemist on liigmurruga. Ja eraldame nüüd välja siis täisosa, tuleb üks terve, ja üle jääb 2 viieteistkümnendikku. Nii et lõppvastus selle ülesande puhul on siis üks terve ja 2 viieteistkümnendikku. Liidame arvud 4,5 ja 1,1 kolmandik. 4,5 võime asendada kohe 4 ühe kahendikuga, kui soovime. Või siis 4,5 kümnendikku. Ja 1,1 kolmandik jääb nii nagu on, sellepärast et mõnikord õnnestub mõlemad murrud teisendada 10 murdudeks, siis on muidugi liitmine lihtsam. Kõigepealt liitsime täisosad. Nüüd liidame murdosad kahe ja kolme puhul. Ühiseks nimetajaks on 6. Laiendajad on 3 ja 2. 3 korda 1 on 3. 1 korda 2 on 2. Liites 3 ja 2 saame 5. Ja tulemuseks on 5 tervet ja 5 kuuendikku. Liidame viiel ühele kolmandikule 2 viiendikku. Nüüd on selge, et täisosaks on 5. 1 kolmandik ja 2 viiendikku kokku liita ühiseks nimetajaks on 15. 15 jagame 3-ga 5 ja 15 jagame 5-ga 3. 5 ja 6 annavad kokku liites 11. Viiele kahele kolmandikule liidame 3,8. 5 2 kolmandikku jätame nii nagu on. Ja 3,8 teisendame harilikuks murruks. On siis 3 tervet ja 8 kümnendikku. Nii et täpsem oleks isegi öelda siis, et teisendame mitte harilikuks murruks, vaid segaaruks. 80 saab taandada, aga seda me taandame siis hiljem. Liites täisosad 5 ja 3 saame 8. Ja jätsime taandamata küll praegu 5 või tähendab 3 ja 10. Ühine nimetaja on siis 30. 2 korda 10 on 20 ja 8 korda 3 24. Kakskümmend ja 24, kokku 44. Ja juba ilma taandamatagi on näha, et meil on tegemist liigmurruga. Kui me nüüd taandame kahega, saame 22 viieteistkümnendikku. Ja see tähendab seda, et meile tuleb täisosale üks terve juurde. Oli 8 tervet, tuleb 9. 9 tervet. 22 viieteistkümnendikust võtame nüüd ühe terve, ehk siis 15 viieteistkümnendikku ära. Ja alles jääb 9 tervet ja 7 viieteistkümnendikku.
seitsmele kahele kolmandikule liidame neli tervet ja üks viiendik. Täisosale liitmisel saame 11 tervet, liidame murdosad. Ühiseks nimetaks jällegi 15. 15 jagame 3-ga 5. 15 jagame 5-ga laiendab sulle 3. 2 korda 5, 10. 1 korda 3, 3. Kokku 13. Ja see ongi lõppvastus. Harilike murdade lahutamine on võrreldes liitmisega veidi keerulisem, aga eeskiri, mille järgi me seda teeme, on praktiliselt sama nagu liitmise puhul, ainult et loomulikult on siis murdade vahel miinusmärk ja ka murru lugejas tuleb seejärel siis viimane tehe teha siis liitmise tehte asemel lahutamise tehe. Lahutame arvust 2,7, 1 terve ja 1 ühe kolmandiku, ühe terve ühe kolmandiku. 2,7, see tema asemele kirjutame siis 2,7 ja 1,1 kolmandik. Täisosast lahutame täisosa, murdosast murdosa, aga enne ta sobib ka vaadata, et kas murdosast on võimalik murdosa lahutada, vastasel juhul võib tekkida meil probleemid. Lahutasime kahest ühe, saime ühe, kolme ja kümne puhul ühine nimetaja 30, laiendaja 3 ja laiendaja 10. 21 lahutame 10. Loomulikult sellised lahutamised, liitmised me võime teha tegelikult peast, aga siin õppevideos on lihtsalt näidatud need tehted, et kuidas see arvutamine siis kirjalikult tegelikult käib. Aga mõned tehted võib rahulikult vahele jätta. Lahutame kaks harilikku murdu üksteisest, viiest kuuendikus lahutame kaks kolmandikku. Ühiseks nimetajaks tuleb loomulikult 6, no kui soovite, võite võtta ka 18, aga sel juhul lähevad lihtsalt arvult vahepeal suuremaks, muud mitte midagi olulis keerulisemaks ei lähe. Ja viiest lahutame 4, tulemuseks on 1 kuuendik. Ja see ongi selle tehte tulemus. Lahutame neljast kahest kolmandikust 1,33. 4,2 kolmandik on segaarv, 1,33 aga 10 murd. Ja 4,2 kolmandiku jätame täpselt nii nagu oli. 10 murru teisendame, aga harilikku murru kujule tuleb siis 1 terve ja 33 sajandikku. Kaks kolmandikku. No mõtlete peas, see on 0,666 ja segamine lõpegi ära. 0,33 on väiksem, nii et me saame ilma probleemideta lahendada. Neljast lahutasime 1,3. Ühiseks nimetaks 300. Laiendaja 100. Laiendaja 3. 200 lahutame 99. Ja alles jääb 3 tervet ning 101 kolme sajandikku, sest 299 lahutamisel saame tulemuseks 101.
kaheksast kahest kolmandikust lahutame kolm tervet ja viis kuuendikku. Ja nüüd on siis see moment kätte jõudnud, kus näete, täisosas saab küll täisosa lahutada, aga murdosas enam murdosa lahutada ei saa, kuna kaks kolmandikku on väiksem viies kuuendikust. Täpsem on siin öelda, et saab lahutada küll, aga me ei tee selliseid tehteid, kus meil osa arvus tuleb siis negatiivne. Ja kirjutame selle arvu 8, 2 kolmandikku niiviis ümber, et võtame siis 7, 2 kolmandikku ja pluss 1. No saate aru, et loomulikult kokku on see ikka 8, 2 kolmandikku. Ja lahutame 3, 5 kuuendikku, aga selle 3, 5 kuuendikku lahutame nii, et lahutame kõigepealt 3 ja siis lahutame 5 kuuendikku. Ühest lahutame 5 kuuendikku, selle tehte me loomulikult teeme peast. Tulemuseks on 1 kuuendik. Ja seitsmest kahest kolmandikust lahutame 3. Tulemuseks saame siis 4 tervet ja 2 kolmandikku. Ja nüüd liidame siis 1 kuuendikku ja 4 2 kolmandikku. Terveid on 4. Ühiseks nimetajaks 6. Ja 1 ja 4 kokku annavad siis liitmisel 5, nii et 4 tervet 5 kuuendikku. Kui te nüüd küsite, et kas selline lahutamine on väga mõistlik, siis ma soovitan, julgen küll öelda, et ei ole, et saab teha ka teistmoodi väga jõhkra ja lihtsa võttega. Nimelt teisendame mõlemad sega arvud liigmurdudeks. Arvud lähevad kohati küll suuremaks, aga ütleme siis selle kohta niiviisi, et mis siis. Ja näete, kui teisendame mõlemad sega arvud liigmurdudeks, siis me saame ju teha tavalist murdude lahutamist, harilike murdude lahutamise reegli järgi, ilma, et me peaksime midagi siis laenama või midagi sarnast. Ühiseks nimetaks 6, laiendajad on siis 2 ja 1. Ja 52 lahutame 23. Ja lugejasse jääb nüüd meil siis 29. 29 kuuendikku, terveid on 4 tükki. 4 korda 6, 24. Ja murdosa 5 kuuendikku. Nüüd näete ise, et sõltumata sellest, kuidas arvutada, lõpptulemus on ikka sama. Ja nii see peabki olema, nii et teisiti ei saagi olla. Missugune lahendusvõte nüüd teile meeldib või meeldib hoopis mõni kolmas võte, see nüüd on teie enda valida. Aga loomulikult tasub arvutusi teha nii, et see arvutamine oleks teie jaoks võimalikult lihtne. Et igasuguseid hämaraid kunstlikke võtteid ei ole mõtet eriti kasutada. Lahutame neljast ühest kolmandikust 2,5. Üks kolmandik hinnanguliselt 0,33. 0,5 on väiksem. Järelikult tekib meil jällegi nii öelda laenamise probleem. Ja selle välistamiseks me teeme kohe niiviisi, et 4 üks kolmandik teisendame 13 kolmandikuks ja 2,5 asemele kirjutame 25 kümnendikku. Praeguses olukorras kõige lihtsam võimalus. 30-ga me 3-ga laiendaks 10. 30 10-ga laiendaks 3. 130-st lahutame 75.
tulemuseks saame 55/30. Ja neid arve saab jagada viiega, tähendab murd taandub viiega. Üksteist kuuendikku, kahte tervet meil kokku ei tule, tuleb siis üks terve ja üle jääb meil siis veel viis kuuendikku.